Ya. Agora, consellos para as túas comidas, realizado por primeiro e segundo curso. Venga. Lavamos as mans antes de comer. E tamén despois. Vale. Daniela tiene que hacer el de. Daniela, no te sientes, que tienes que hacer que no estás No está xoendo. Venga, Rubén. Non comamos. Más alto, hombre. A ver, más fuerte. Más fuerte. Por causa da higiene, non para mudar. Dixo el. Ya lo dijo todo. Ya lo dijo. Vale. Vale. Eric y Miriam ahora. Dixo el. Ya lo dijo. Mastica ben os alimentos antes de tragalos. Eric, te toca a ti. No, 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 dicen los dos juntos. Vale, perfecto. Ah, é moi difícil facelo despois. Venga. Micro. Utiliza ben los cubertos. Que boa pinta! Mm. Venga, Bruno. A culler coitar coa mesma man. E o garfo coa outra. Arriba, Sergio. Pero non todos ao tempo, por favor. Un aplauso. Non deixes de aplicar estes conselliños que os nenos e nenas de segundo te dan. Si a boca queres limpar, o pano tes que usar. Se as caries queres evitar, os dentes tes que lavar. E non te podes esquecer que as mans antes e despois de comer. Un aplauso.